Da iawn, Peggy, o, rwy ti'n anhygoel, cyw. Oedd hi wedi canreiglo dwywaith. Siŵr o fod mae hwn yn disqualification. Rwy'n Seren, jyst ymarfer dylefaru fyna wrth i mami paratoi, oce? Okay? Jyst ewch amlwg naturiol fy mhwn diwnod hir. Och. Ie, mae hwnna'n digon. Ti ddim yn symud dy ben di digon. Dych mae'n gyfod i'n rhedeg laps gyda dy ben. Os nad ydw oedd ti'n brifo, ti'n neud rhywbeth yn ynghywir. So tri yna to, a cofio dy wyneb di. Gwyn gawsog, llygaid godi hw. Wyt ti'n meddwl mae Ellen Fleer wedi cyrraedd lle mae naw wrth canu'n fflat? Na, mwy o'n fflis. A faint yw hynny? Deg bent. Oh. Wel, unrhyw beth i helpu busnesau bach. A wnaethoch chi greu hwn eich hun? Oh, da iawn chi. Asda. Ta-ra, ta-ra. Reit, mae cael jyst i dweud, mae'r gin a lemonade yn £9.50. Bydd rhaid i fi dod â botel fy hun. Ww, mae roi fe i Martha. Allai hi roi fe yn bag dawn ti Disco Sammy. Reit, cymerwch chi'n o shine? Na, nid recycling bags dyn nhw. Mae nhw'n pack a max. Oh, helo Mari, ti'n iawn? Oh, Ceridwen, dwi'n gweld ti am oes? Oedd hi'n da chwarae teg. Oedd hi, oedd hi'n gweld mwy o personolaeth mewn paced o grapes. Helo Shannon, helo Seren, chi'n iawn? Dwi'n hoffi eich bin bags? Dyn nhw ddim yn bin bags. Helo Rita, siamai cew. Oedd hi'n cystadlu heddiw? O ie, mae'n cysadu mewn ambell beth heddiw. Crocsio, dewn si disgo unigol, dewn si disgo grŵp. Un o'r cyrdant, un o'r troigad, deu o'r troigad. Am sôn, mae'r troigad, hapdi llyfari, un o'r llyfari. Oho, mae Seren yn cysadlu yn y llyfari unigol hefyd. O, llyfari unigol, a reit, oce. Wel, yn dymuno o'r gorau i ti, cyw. Aneta i'r frifon, Seren Ha. Mae'r peth yn ei ddeulu tyloriol y byd newydd sydd yn yr eithaf.